Hobora hobor Changmaro, 5 November, Myanmar. Myanmarot Changma oroge lega pora sol oye. Myanmarottun Venerable Jyotipala Bhante jani tara sidu 1/11/2021-ottun duri sidu bojotti guriye Changma posaunore amono oroge amono baje sikke dibar udije ei bojorottun duri Changma oroge lega pora sol olo. Ijeb guri no pacche oktottun duri Changma jador Changma orokkun ek hale bana boiddounor jola bidire elak. Ei digital jugot se boiddo pudit gun pucche guri theye Changma orokkun ikkine Bharot, Bangladesh loge Myanmarodu lega porar boi ijebe pudi udi parilak. Iyen babileyo omohodo guri monot huji jagi ude. Ek hittedi judo judo jador orok no thanai hon orokkoi tara baj baledi guribak hara hacche mora mocche. Se jagat Changmaun hottoman sugobal je ajar bojoro orok ninei Changma baj baledi guribar no puriye ju age. Ikkunu jiyen lagibo siyen olode jagai jagai Changma lega sigibar ar hani lona. Amone janile aro ittu hudummo adammeunore sigibar ari tuli dena. Sei belai satro joda, gabucche joda, rejjo porisodo dokke sagocche somaj baledi jodaune mujunge enei ham sale paron. Hodeyo bukko buri ude. Rini so Myanmarot theye Changma posaunore hingiri Changma lega sigei dedon sidugor skulot. Changma Raw channel-ore hojpana dinei like, share, comments guribar hujuli ragenei bekkunore ju ju.